Pamiarsa, ring sajeroning akéhnyané gatra sané munggah ring média sosial, indik pamidanda majeng krama sané makta utawi nganggé bungkus krésék, manut Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar, I Ketut Wisada, parindikan punika kajantenang hoaks. Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar I Ketut Wisada nyobiahang, ring sajeroning gatra sané munggah ring média sosial, indik pamidanda majeng krama sané makta bungkus krésék punika kajantenang hoaks. Kantos mangkin, Kota Denpasar kakantenang durung ngamargiang pamidanda inucap. Ring sajeroning pangupaya antuk nes pawigunayan bungkus plastik, majeng krama kantun kamargiang sosialisasi. Samian gatra sané munggah ring média sosial, kajantenang penipuan punika saking angga sané malaksana corah. Krama kaaptiang setata éling miwah waspada, taler prasida nguningayang langsung majeng petugas pemerintah utawi polisi yéning ngeniang pikobet pamidanda sakadi punika. Apabila masyarakat ada ketemu seperti itu, supaya meminta identitasnya dan melaporkan kepada pospol-pospol yang terdekat atau ada surat tugasnya, sehingga ada kejelasan. Jadi hal ini kami himbau kepada masyarakat di kota supaya berhati-hati. Jangan sementara siap membayar tanpa ada keputusan apa-apa. Jadi kami pemerintah kota belum sampai kepada saat denda kepada masyarakat yang membawa tas kresek itu, belum, belum sama sekali belum. Putu Ratna, Bali TV.